Uy, nembag nga malami amin kakailyan. Dito yung live tayo ano uh, edition ti Uncle Laseng live. Nagana tayo programa tayo. Uh, Nagiti adal kan balakan ng Uncle Laseng. Uh, May devote ti panang welcome back tayo iti Banawag nga kas kadikiti sabsabali pa yung bambanag no institusyon no magazine no pablakan iti sa lubungan no amin nga aspekto ti panagbiag ket naapektaran ka po iti angol managan COVID-19. So dan may isang puibuya. Basta kayo apo? Dua? Nagbilang tiyo ya. So basta ko dakon dating edition tayo kat para kami yung napigsa yung sound kapsat tayo basit may wala ti panagsao may pabanay ti Banawag ti panagsub ti Banawag pero tayo share ko lang dito live tayo jay group chat mi kada apo editor tam no magita na nga dararabidak ano syempre tam na very good tayo yun ito share button na dati laptop wala hello naimbag amalem ading editor kuna ni manang Annalyn S. Domingo presidente ti Gomil Hong Kong. Hello manang kumusta yung biro ka ti share button na dati naglukon how should I share this one ni Tanod Jobert Matias Paknis dati nalang nga manurat ti Cagayan may isa katigiti na si Siglat manurat ti Cagayan wala na nagwapuyos ka na okay ibaga na pa lang ti obvious ni Tanod Jobert yo dari ka yaw mo share wait ito pala ay tigayang yun share copy link para ka lang ta share ko jay group chat mi kada nga taga Banawag yun siya ko i-share jay GC mi nga mangaggo tano kabuya damay yun so hello welcome back Banawag well hindi nadaan iti lockdown dito yung Metro Manila pag isong talpas mi no pag isong alipas mi kumat April 16 to 31 issue 30 January, February, March, April April 16 to 30 so nalpas mi jay April 1 to 15 haya ito April 1 to 15 ngam na print ito ay bayat ti lockdown and hindi nabilin kami nga nabagang kami nga agression ti operation ti Banawag that was July so medyo alanganan na no aramidon mi pati July issue and isang nag-decide kami nga aramidon mi kat umunang aramidon mi kat issue ti Agosto 1 to 15 and katalang
nakapag-live tayo gapo tatataan nga naala tayo ti kopya ti August 1 to 15 naigiddan iti August 16 to 31 issue. So Antonio Villamor na yung Bag-Arabi kastamat kada kayo apo. So dito iti August sila unboxing ato ya, sila unboxing ti product kaya unboxing ti product. So unan tayo nga pagpapatangan ti Agosto 1 to 15 syempre makasano ti ka excited ya ti readers kasi kami syempre nga aday ti editorial uno likudan ti Banawag ta syempre malaksid nga isagana mi dito it means a lot nga kunada ta trabaho siya kuna ni Ma'am Jenny Saculias Velasco ng Bag-Arabi sir. Kastamad kada kayo madam kuna ni Apo Antonio Villamor by September balik na ang Banawag Bisaya lagay nun ang Liwayway Magazine. Ano po Sir Antonio Villamor, Tagalogin ko na lang kasi parang hindi kayo Ilocano. Nag-resume na po yung Banawag, yung Liwayway at Bisaya hindi pa po. So kung ako pa shoutout ako kanina Apo Antonio Villamor, shoutout kini Apo Antonio Villamor. So kung pupunta kayo sa pesto namin, ang makukuha nyo lamang ay Banawag, Bulletin, Tempo at saka Balita. Wala pa po yung Liwayway at saka Bisaya, pero narinig po namin na parang babalik na rin yung Liwayway, magre-resume na rin. So ito yung dito dati unboxing tayo ti Agosto 1 to 15. Dito na ti Akob na. So Janine Gutierrez, yeah? Swerte ni Madam Janine Gutierrez ta isunat ti nang busat iti panagsublimanen ti Banawag. Gatingan tayo nakakuha pa dito naka plastic. Medyo natadum dito guting tayo nga tinawid tayo pa kini Apo Prodigar Padjos idi 2006 nga napan ijay Canada ni Apo Prodigar Padjos ket 2006 mat nga nakastruk tayo iti Banawag ket may sa kadagit yung patawid na ti sa toy guteng ngayon usar tayo nga pinangguteng iti plastic ti Banawag tapno saan nga matapukan. So dito dayjay Agosto 1 to 15 so siguro dagay na mga readers nakaala kayo ni ti kopya datoy kastamat nga nakita yon ti table of contents na sadyay page ti Banawag Magazine nga tapno tuloy-tuloy lang ti patangan tayo basa mapantay dito yung table of contents na kuna ni Manong Edmundo Bisquera, Apo Supervisor, watching, Apo Editor. Thank you Manong Edmundo. Edmund ga. Anong Edmund? Kinompleto pa di Edmundo So, ito yung bilang iti Agosto 1 to 15, 2020. Ti Banawag. Ti sarita ket awanen dagiti Sarguelas. Sarita ni Apo Juan Alasuncion, Apo Literary Editor Juan Alasuncion. Nanonood si Sir Boy. Hello Sir Boy. Thank you nakuha ko na yung kopya ko. Apo Jobert Matias Paknis. Apo napaut mo tagatang atanod muna since 2006 yung nga tinawid ko kahit nangasawon idi imakar ti Banawag di Bulletin idi 2005 2005 na issuean dati ko tigateng so 2006 nga napang Canada patawid na kanyak. Dati kung Agosto 16 to 31 Apo Editor ni Manong Edmond. Madam na Manong. Relax. Dati sarita. Ay dati ko. So the reprint at Donato nga sarita ni Manong El Dorado Ilicos taga Pangasinan.
kumusta ka ni Manong Eldo? Iti nobela, tultuloy, syempre no, nagsarding idi April 1 to 15, ni tultuloy iti Agosto 1 to 15, may ka 11, may ka sangapulo at may sanga paset ti Tipuga, ang nobela ni Apo Norberto D. Bumanglag Jr. May katalupulog at upat apaset ti Awis ti Sierra, nobela ni Apo Virginia A. Duldulaw. May copy ka pa last bago mag-lockdown ng Liwayway Banlawag, Bisayat, nilagay March 16 to 31, 2020. Ano po, kuna na po Antonio Villamor, yung March 16 to 31, 2020 ng Liwayway ay nabili po lahat. Ang meron pa ako ay yung March 1 to 15. Kuna niya po Kuribot, watching from KSA. Thank you, Manungku. When the Jok is watching. Yan nan. Tuloy dito yung may kadwapulo kapasat ti Uncle Doc. Nobela ni Apo Junicio S. Bulong. Dagiti danyo tayo. So, at tabukod tayo nga danyo ditoy. Numabanog ti lubong. Sumaroon ng danyo asintomatiko. Danyo ni Apo Roy B. Aragon. Irurusing, danyo ni Apo Elizabeth M. Raquel. Badlaw yung agarop. Siyempre, puro tungkol, may pagkapti ko, ati virus, angol, dagit yung danyo ita. Grag dati buko, medyo atindungamin virus, danyo ni Apo Daniel E. Nesperos. And danyo parubing ni Apo Adoracion B. Madarang. Sige Kabalen, bili ako kung ni Apo Antonio Villamor. Sige po, punta lang po kayo sa NY Store. Doon salud-salud na Apo Antonio Villamor. Sir, alam nyo ang office dyan ng Liwayway dyan sa Cubao, sa San Banda. Ano po, actually, opisina ng Manila Bulletin sa Cubao, sarado na. So, ang opisina ng Manila Bulletin, sa may Delta. Kinatala nag-chat ko, medyo emergency. Pag ano man, sumbatan talaga yan. Salaysay, Angol, Salaysay ni Apo Virginia A. Duldulaw, PhD. Nagkapuan dagiti sabong. Salaysay ni Apo Linda, kita nagkabali, Linda T. Bulong, Linda L. Bulong kumate. Kasanupay ita ti panagbasa do unyor. Salaysay ni Apo Jewel B. Manuel. Pilyan ti umno apondo nga abono. Salaysay ni agrikultura, salaysay may papan iti agrikultura ni Apo Reynaldo E. Andres. Comics, sa dalata ito yung mix and ticks. Dito sa Tima Udin nga in drawing ni Apo Rudy B. Villanueva. Wen. Siyempre, tumatang mo ni Manong Rudy, and kahit naman ti ang ginana, relax basit. So, let mo din drinawing na. Itultuloy mo dati dagiti batakan, may kasangapulog ket inem apaset ti dagiti batakan a nobela mi nobela tinumo nga nagpartner mi kaday di Apo Florence ay maglalang daksang gasat na high blood and awang gasat na. So nga ti nang sipaw ti nang sublat ni Carmelo A. Perlas, medyo magabas ti Karabugob. So nga padanuman tayo pasit may kadwapulo apaset ti Icaris
Novela comics ni Hilario A. Espiritu Jr. Partner na dito yun ni Boboy Lim. Tuloy lang tama dagiti kolom tayo. Ako sumbatan tayo dati Antonio Villamor, si Sir Reynaldo A. Duque, kababayan nyo. Si Sir Reynaldo A. Duque po ay taga Candon, Ilocos Sur. And sa kasawayang palad, siya po ay sumakabilang buhay na noong 2013. Sa sakit na natin patay ni Mang Rayen. Komplikasyon sa kidney. Kolom, salut-sutom kini Apo West. Biyag ni Ilocano, kastoy kabit dito Hawaii. Salut-sutom kini Apo West ni Judge Costales. Biyag ni Ilocano ni Apo Jimpy Domingo. Kastoy kabit dito Hawaii ni Apo Rick Agnes. Nadasigsig-gluten na damit warwaren ni Ading Annalisa M. Gaspar. Dirdok, dagiti agasawa, first name ni Dok Maylem, Generaldo Maylem, kini Doktora Lornalyn Maylem. Okay kaapong ni Apo Abercio Rotor, High Tech ni Adi Mighty Racing, Tips ni Apo Elizabeth M. Raquel, Dir Ikit ni Apo Eden Cachola Bulong, ading kusinera ni Madam Mercy Ramos Ganyo. So dapat naging paglinglingayan tayo kasi ti showbiz ken nagkatawa ti mayat siniriban sa pukas ni Mark Anthony Ganotise, sodoko ni Apo Leo Fagaragan, showbiz ni Kabagis Eloy Padua ken ni Kailian Reggie Bunuan nyapay, siniriban ni Manong Pablito Trinidad. Tama, Pablito Trinidad. Makasumpat ko kagigit. Huwag Pablito Trinidad. Tapos, at dagiti dumapay, manipod ka dagiti editor. At ay, makunami, may papan iti panakisardang ti Banawag, ganyan panagsubli namanan. Silid ti kararag, manipod iti pagkararagan dagiti kakabsat metodista. Netizen, dagiti komento, dagiti agtetext kin dagiti kung komento iti Facebook page ti Banawag. Tao lugar pasamak, dagiti ladawan, may papan ka dagiti na dumaduma nga pasken iti Kailukuan. Iti uno na panawen may papan iti Sarita Parumbing. Titaraken mo ken sika, may papan iti ayop ni Apo kami niya magulpay nagnagan na yan. Talagang managlilipat ako Apo Antonio, Francisco Antonio. Panangimaton iti pagtaingan ni Apo Cabisares. Ano yung first name nan? Amoy pay dagitoy may papan iti damdamag mabalin pay nga mamanyo tigasat mo ni Madam nagalan kapsutak tinaga nga talaga Madam Karisma. Manipod di social media dagiti inururnong ni Adi Maricel Tabag Nolasco. Siyaya po. Tayo tilinaon ti Banawag iti Agosto 1 to 15 mangbasa tayo iti may isang adaniw. Kapunta na basa tayo dito numabannog ti lubong iti minsan nga nag-live tayo. Basaan tayo iti daniw ni Apo Daniel Nesperos. Daniel Nesperos. Dati ko
Puro ibi aragon may papan mo ti ayat mo nakapoy nga nagbasa ti Dani may papan iti ayat so dati Dani ni Apo Daniel Nesperos ti basahan tayo tano san tayo na yung nakapoy ayan. So virus Dani ni Daniel Nesperos medyo tidog agbubuteng ti agsay sayop mo anakem ti lubong idi simangpet ka rayaw dagiti lakan inang angaw da ka tinumpa-tumpa iti awan sarday awan asi awan asasin ngem nagtakder ka iti kalayangan dagiti aeropuerto tinrugan da tinwaswasawas mo akumpay dagiti kumpay binibuyad ka nagkaradap ka dagiti giwang cancel lang nagalalatew ka kadagiti agong ima baeng uyek gurigor ken trangkaso ti makaidna adagem ket manipod iti tallo apunan na bin iti buteng nagkarkarayam ti aligagaw nagwasang-wasang nakilkilsat dagiti rangtay kana iserra dagiti baddeng nagsardeng ti lubong nagkurno kasi ti barsa nga naynay anay barbarsak dagiti angaw ti ammangaw kadagiti aripit uay karayan baybay ken takdang nagdapor dagiti na kwarantina ken nagayos alwa ti dangkok anang tagikwa kadagiti amin nga isem ken saem ti salsaldak anagan ti buteng adi matiltilmon akablaaw ti agrungrungab ti awanan ulo a sardinas wenno ti bumbumsag a katawa ti awanan seget a bagas ket ti jak naawat nga ayuda ti turay nagdiskursuda anaynay kadagiti bulbulsak abuteng ti dungaw ken awis tagpaypayapay a Campo Santo umisisem anaynay ti abungot ti sumpeg a kumpay kawiten na dagiti kumkumpes nga isem kan rayaw dagiti nakarikep a pagadalan simbaan pagtrabahuan kas kalakana aya asalaen ti baro nga uso dagiti turay nakamasngada kas lagbuybuya iti agsisipul at aguob dagiti agmaya nga aso iti kalsada wenno kas lagdugsak iti nakadikumer a pusa iti dapugan ti dalikan adi masaangan iti asi tagbubuteng ni tatang ama nagpuyat ken si pupuyat makaamu kayo iti bagbagiyo kas lakunkunada iti diskurso adi dilpatan ti aripusyaw ti imingan ken saraan abadto tagsisiim ang arawnyaw ti lubong nga agal alawaaw nga agam ammangaw ta si tatakder ka iti kawatiwatan ti kalsada naynay nga waswasiwas mo ti kumpay mo ana magsardeng ti amin nga ares ti lubong si utang ti ilik kadagiti trilyon na panglaban iti buteng agbulbuligaw-gawak iti maysa asulit ti umel adungaw tunggal kay atek asublyan dagiti nakaliktad nga agdan nakagitab aridaw marmarba kalapaw sirerekep asiled adda ka nakadeppa siya amal iti kumpay ti buteng ilaylayat mo ti tadem iti kumkumpes anakem tinakem po kaya po ti Dani ni Apo Daniel Nesperos apang serata yu ditoy Agosto 1 to 15 issue ti Banawag isaron no tayo datoy yanan ada dyan Agosto 16 to 31 issue usaran tayo man yan datoy guteng ni Apo Rodigar Pajos dati cover tayo ditoy Agosto 16 to 31 ket ni balasang Catriona Gray sigud Miss Universe insina na ni boyfriend ng ni Bundad nagana ni Bundad din ket nobyo na itagdaman ni Sam Milby ado ti mangibagbang nga sanda kanong nga bagay kini Sam Milby apay aya saan mga tayo ni Catriona Gray
sumut tinakarik na iti aayatan, di ba? So Catriona Gray. Pantay manen dito'y table of contents na. Okay. So sarita linaon na ditoy ni Dr. Kalangakang iti panawen ti coronavirus. Sarita ni Apo Joel B. Manuel. Medyo agmagamanan ti karabukob. At naman yan nai-reprint nga sarita gamod ni sarita ni Apo Mauro F. Gico. Jak amuno kabagyan na dagitay Gico nga singin ni Paulo Benjamin kini Miguel Benjamin Gico dikiti frontman ti Ben and Ben nga banda. Oo. Gico tabilyado dagijay. Ang mga no Ilocano dagijay. Gico. Nobela and i-double check ko lang no dati maudi nga pasat ti maudi nga pasat ti awis ti Sierra nobela ni Apo Virginia ay Duldulaw. May ka-20 kat may sa pasat ti Uncle Doc ni Apo Dionisio S. Bulong. May kasangapulog kat duwa nga pasat ti puga ni Apo Norberto Di Buwang Lag Jr. Nagiti dani ditoy ket ditoy dani ang lawig ni Apo Rodel R. Estacio muna nga dani na nga may pablak ti Banawag. Congratulations. Ti umuna ken di mo di pangta dani ni Apo Rene Boy Abiba dati nasiglat aman na ni iti Ilocano ken Tagalog kasama na nasiglat nga agkitikit. Ayan. Amusayan Tipusa dani ni Apo Paraluman Crisologo Todeño dati mati muna dani na may pablak ti Banawag. Damod dani dito ni Adi Michael John B. Ancheta napuluan ti Jack Kumakayat ti Aglupos. Michael Colobong ni Apo Arnold Pascual Jose aka Mikyong. Adda nakalanding abanawag dito Hawaii pre imbasa ni Manang Gladys iti radyo day di salaysay ko may panggap iti Gumilwaho. Jack amono iti nauding issue ti banawag sakbay ti lockdown an ipablaak 28 Agosto 2015. Issue awan man ngamin pagkatang dito ayan min nabayan inyak na kigim ti kopyana. Pero kita ka. Ti salaysay ni Migyong. Salaysay Marso pa yung pa-black day ni Migyong. April 1 to 15 isyo Mikyong tayan na ito yun eta ito man sila lang tabaliktad diyan result natin yung problema kung panangabaliktad na so, ano sa yun okay tuloy tayo kay Danny Aparobing ay Dani ni Adi Michael John B. Ancheta Jack Kumakayat Taglupos and Dani Parobing ni Manang Marlene Garcia del Rosario. Salaysay nairaman na iti lockdown iti Laos Vicente P. Palcong sakbay na adda naluktan nga section iti Banawag na nagana iti panawen ti COVID-19 so binusatan dahil salaysay ni Apo Linda Bulong ay imbasa tayo ti Paulo na and may kadua so datoy
na iramanak iti lockdown iti Laos ni Apo Vicente Falcong. Dahito umay nga September 1 to 15 salaysay met ni Manong Amado Euro ket medyo nakaliliday ta may papaniti may papaniti kapsat na may saka dagiti biktima ti COVID-19. Okay? So sumaro salaysay anya aya ti bakuna salaysay ni Apo Virginia A. Duldulaw. Sumaro salaysay kasanot kalaing tayo amang salwad iti aglawlaw tayo salaysay ni Apo Felix M. Eslava Jr. And salaysay may papaniti agrikultura paksyaten tiges nga antatado babaen dagitoy organiko a pestisidyo ni Apo Reynaldo E. Andres. So the usual comics yan nibasa tayo matatay na column nga pa'y umatin ti baro column paglinglingayan nandun mo pa yung seksyon. So well dayay duwang bilang ti Agosto and maragsakan tayo ta despite makapa-challenge sa yung sitwasyon dalat ang si bibiyag ti Banawag pagyamanan tayo una siguro ti publisher ti Manila Bulletin Publishing Corp and iti biyang mimat kada issue kata ya pangkajay pangkajay opisina despite nga amam nga dalagiti risgo kunan ni Apo Derek Marcela Chavez mega sardines kadagiti pada nga agururay iti ayuda at mo kaditi ayuda so, medyo mapantayon na di patangan na ya kaya magta ayuda dagiti under iti kwa ti what do you call this ECQ ken MECQ dagiti nekan iti ayuda enhanced community quarantine ken modified enhanced community quarantine dagiti nekan iti ayuda dagiti atap ko no under kay ti general community quarantine awanan ti ayuda kasi allowed mo ti kuan ti trabaho ti allowed mo ti trabaho iti ECQ ken MECQ awan ti transportasyon iso nga dagiti trabahador no kuano haan isuda nga maala dagiti kumpanya pagtatrabahoan da no san da nga ma-provide iti transportasyon awan ti makastrike hence anda makapagtrabaho sumasawol dat ayuda dagiti logic na ngam no general community quarantine adan transportasyon so makastrike dagiti empleyado despite the risk kaya so da trabaho dan upay limitado ti skeletal pa lang muna kada at least makatrabaho da awan ayuda najay so may papanmot iti panagsurat biag iti panagayat tayo iti panagbasa may nagar ti Banawag panagbasa ken panagsurat gaputa manurat tayo I think no mabailan tayo ti agsurat given natin nga sitwasyon tinasayat la unay umuna no ti suratan tayo kad dagiti projects nga tayo maararamid iti busy tayo unay addan na itid kada tayong gundaway panawon tapno suratan tayo dito uraysan may papan iti pandemya dagiti nga ron sante nga nanalpasidi nga kahit tayo nga suratan and no may papamot iti angol ti kahit tayo nga suratan siguro ti may balakad ko after dito nga phenomenon after dito nga pasama kan sa tayo suraten tanapin pintas kami ti ko kasla sagatom to
insight mo kada iti nga pasamak ti isurat mo ton. Uray no danto mo dayjay kasla detalyado nga panang istorya tayo tinapasamak. Mas nalawlawan to ti kwan ti panangkita tayo kada ti nga pasamak kayen. So mas napipintas nga basahin. Ta ay so at do may baga tayo misis ko. So Chuck, kas may isang manurat siguro manipod idi angol tinasurat ko pa lang siguro ko dahil na pa-black ay dani yung lumabanog ti lubong dahil lang tinaramid ko malaksig ka dahil proyekto nga translation nga technical mo dahil technical nga danawat nga translation job ng technical nga translation dahil nagit inaramid nga libro nga more on technical man nag-layout ka nag-proofread nag-edit. So saan kuala talaga yung trabaho ba may papaniti slahang creative work nga may papaniti agdama kasi so okay lang man kas na ko no kay tayo nga suratan ti may papaniti dagiti paspasama ko mayat no damaramid tayo nga kasla journal no diary may papan ganing mapaspasamak ita nga para kada tayo lang ngasla notasyon lang then no kay tayo timang surat iti medyo sarita o nobela balin tayo nga sublianan ta kasla nagmayat man nga itegdama balin tayo nga aware no malayi nga kunada si pupuot kadagiti mapaspasamak iti agdama nag development ti virus recently kada nang ibaga nga nag-mutate dati virus diti dana buktalan diti Quezon City kasi na may mga kita na diyan dati development ti virus no kasi nya nagbalbalinan updated tayo no nya ti mapaspasamak may papaniti parang takwat iti agas na no bakuna para iti daytoy may mga subaybayan may papan kadagiti paspasamak kadagiti leader tayo no kasanong agres respondeda iti daytoy nga pandemya mayat man nga kitan tayo no kasano ka adon dagiti utang para iti pandemya ken no kasano nga nasusarad dagito so nagipay lang di pakasaknan tayo mabalin mo dagayay adya lang ti may baga tayo and Stagina siguro ti sumarunong nga live tayo kat ti naganete itong makasangpad dagiti kopya ti dagiti libro ti Tagnawa so kastapay kat sapay ko mata aganan na tayo lata pagtalinan ti kinadalus and ibalin lata pagtalinan ti kinasalunat mangan kadagiti makapasalunat natnateng prutas makmakan ken tumar iti vitamina C maturog ay stapay thank you manen